Law tenḥaref, ffɣen isekka, aṭas di leḥwal-nsen, hal aḍfar-agi-nsen iḥrem, ur ilaq ara, neɣ illa ilaq i kra n tɣawsiwin, ur ilaq ara i tɣawsiwin nniḍen, akkagi, mada bik tesɛeddiḍ tafat ad d-ibeggnen lɣumuḍ-agi yellan. بارك الله فيك الحاج. Tura, amek i d-qqaren imusnawen? Ma nwali nnbi ucbiḥ, ad nwali acu yetbeɛ netta, acu yetbiɛ ara, acu yexdem, acu yeǧǧa. Tamezwarut, ma nruḥ ar yiwen umusnaw ameqqran, Imam Nawawi, i d-icerḥen lḥadit-agi d-nenna akka tura, icerḥ-it-id, yenna-d ayen i ilaqen ad netbeɛ, anda ur ilaq ara. Yeqqar-d deg umeslay-ines di Larbaɛin neɣ Lmeǧmuɛ? Di Lmeǧmuɛ, di ccerḥ laḥadit nnawawiya, yeɛni ccerḥ laḥadit n Imam Muslim, anda i d-icreḥ akk laḥadit. Yeqqar-d: الطريق والمراد بالشبر والذراع وجحر الضب التمثيل بشدة والموافقة في المعاصي والمخالفات. Atan acu d-yenna. Ibeyyen-aneɣ-d belli atbaɛ-agi anda nnbi ucbiḥ ad d-iqareb ur ttabaɛem ara, sin lumur. Tamezwarut yenna-d di lmaɛaṣi. Lmaɛaṣi acu? Ayen iḥerrem Rebbi subḥanu. Matalan, ad d-nefk mital. Imasiḥiyen uɣalen nnbi ameqqran, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, yella lweqt-is ur iteswa ara ad d-nini ccrab, yak akka. Uɣalen qqaren-d ccrab-agi d idammen n Sidna Ɛisa. Iǧuz ad ten-tesweḍ, uɣalen d idammen. Akkagi i bdan ad ttḥerrifen ddin-nsen. Walakin Rebbi subḥanu ḥerrem lxemr, yeɛni ccrab iḥerrem-it di lumam yakk. Illa ɛmer i d-yenna wagi ḥaǧa yeɛni yelhan, swemt. Tagi atan tamezwarut, xaṭer d lmeɛṣiya. Ma tebɛeḍ-ten ad d-tiniḍ, amek i d-qqaren nutni, ihi wagi d idammen n Sidna Ɛisa, ihi ad ten-nessew, atan teffɣeḍ i ubrid, yiwet n lmeɛṣiya. Tis snat, rran matalan kra n lumur nniḍen, yeɛni d-iḥerrem Rebbi ad ten-teččeḍ, am uksum uḥelluf. Rebbi subḥanu iḥerrem-it ar ukk lumam. U d'ailleurs, tagi, wigad ay isellen akkagi, ilaq ad ẓren, ad ddmeḍ la Bible, la Bible, ukan ad twaliḍ, ad tafeḍ mazal kra les traces anda Rebbi subḥanu yenna-yas i Sidna Musa, yenna-yas ur ttnal ara aksum n yilef. Aksum n yilef. Yenna-yas: ومن مسه فقد مس نجاسة. Yenna-yas win ad t-yennalen, atan yennal lḥaǧa ineǧsen. Idan mačči kan di Lqur'an i yellan ḥram. Idan lmasiḥiyin i d-yusan mbeɛd, nnan-d ala, wagi zik ḥram yuɣal ḥlal. Yeɛni wamek i beddlen? Rran lḥram d leḥlal. أحلوا الحرام. Afagi nekni, ur nezmir ad netbeɛ ad d-nini wagi, maɛlic, wa d aksum am uksum nniḍen. Axaṭer Rebbi iḥerrem-it. Idan iḥerrem-it di Lqur'an Lkarim, iḥerrem-it uqbel Lqur'an Lkarim. D abeddel-agi i d-iḥedder ddin ad t-netbeɛ. Axaṭer ibeddel ddin. Mbeɛd ad k-yini wagi Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa, masalan, ɛalayhi ssalam, yella, yeɛni ur d-yenni ara ur xettnen ara. Lxitan-agi uɣalen ǧǧan-t. Ur xettnen ara. Tura twaliḍ imasiḥiyen ur xettnen ara. Wagi kadalika, acu k-yini? K-yini Sidna Ɛisa ixeffef ɣef lumma. Walakin kan truḥeḍ ɣer les juifs, ad tafeḍ lyahud xettnen. Yak akka. Donc tagi yella di ddin amezwaru, uqbel ad yettwabeddel, yella. Idan yella kra les traces, wagi ad s-nini les traces, kra i d-yeqqimen di la Bible jusqu'à présent. Idan, ayen iḥerrem Rebbi, ur ntabaɛ ara ayen iḥerrem Rebbi. Ayen mu qqaren, mu d-nenna, xaṣatan ma yella d lkabair, yak akka. Rriba, Lqur'an Lkarim iḥerrem-it, iḥerrem-it ar kul umam, mačči kan ar amezruy amezwaru, ad truḥeḍ ar Iwdayen, ad k-yini ur ilaq ad yili. Iwdayen, et pourtant, gar-asen. Gar-asen, ad k-yini ur ilaq ad t-nexdem. Idan, nekni ur nezmir ara ad netbeɛ ayen Rebbi subḥanu iḥerrem-it s layat, s ladilla lqaṭiɛa. Ulac ccek deg yis-sen. Axaṭer wagi, atan ad tettabaɛeḍ tura amek ayen akkenni i d-yenna nnbi ucbiḥ, ur ttabaɛ ara. Wagi atan lǧiha tamezwarut idan. Lḥaǧa wis sin, ay rnun wannect-agi, ma yili lɛid. Lɛid yesɛa lxuṣuṣiya uged ddin. Ama d-tiniḍ, matalan, Pâques. Matalan, wagi, Pâques-agi, d lɛid imasiḥiyen. Ma d-tiniḍ, matalan, le Shabbat, yak akkagi, wagi d lɛid n wudayen. Yeɛni llan kra n leɛyudat, sɛan lxuṣuṣiya, mačči d laɛyad, amek i qqaren akkagi tura, lɛalamiya. Mačči, ala, d lɛid yesɛan lxuṣuṣ uged ddin. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan yenna-t-id asmi i iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara, yenna-d lɛid i yesɛan lɛalaqa icudden ar ddin, wagi ǧǧemt akkinna. Axaṭer wagi aṭas n lumuṛ i d-snulfan deg yis-sen, aṭas n lumuṛ ibeddlen. Ula d lɛid-agi, idan yenna-yasen, atan leɛyudat inselmen. Yenna-yasen, ur ṭṭafaret ara idan an lyahud wa nnaṣara di lḥaǧa yesɛan lxuṣuṣ uged ddin, am lɛid. Am lḥaǧa yellan d leḥlal, xaṭer nenna-d belli yella ayen iǧuz, yella ayen ur iǧuzen ara. Ayen iǧuzen ad t-tebɛeḍ, ad nwali nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu yetbeɛ. Tamezwarut, aṭas n lumuṛ yetbeɛ-iten di, mu qqaren di lḥaḍara, lḥaḍara c'est la civilisation. Di tmusni, tamusni, ccabab-agi ad d-ittsellen tura, ilaq ad netbeɛ idan. Ama d iwdayen, ama d imasiḥiyen, ama d ibudiyen, di tmusni. Nnbi ucbiḥ acu sen-yenna ɣef tutlayt, matalan, n Iwdayen? Yenna-yasen ad d-ɛeddin wigad i tt-issnen, ad slemden wigad ur tt-issinen ara. Armi ddan kra n ṣṣuḥaba, ɛeddan kra yegguren kan. Yiwen uṣaḥabi yenna-d tlata yegguren, tɛelmeɣ tutlayt n Iwdayen, mu qqaren tura l'hébreu, lɛibriya. Idan, atan Nnbi yenna-d tɛelmet, yeɛni tutlayt mačči d taɛrabt. Tagi yiwet. Tis snat, asmi d-yusa Salman Lfarisi ar ɣur-s, i wakken ad s-yini a Nnbi ucbiḥ, di lgirra, atan nxeddem, atan xeddmen Lfurs, ixdem-d yiwen uxdud, mu qqaren lxanadiq-nni, mi semmiyat ɣazwat Lxandaq, yenna-yas kagi nxeddem di Lfurs. Yenna-yas d lfikra yelhan mliḥ, tagi d tamusni i ɣ-d-tewwiḍ si Lfurs. Rɣem atnan d ur llan ara, ɛebden times. Yenna-yasen, xedmem akka ayen i d-yenna Selman Lfarisi. Yewwi-yawen-d tamusni umi qqaren di lgirra neɣ di lxuṭṭa, yeɛni n umennuɣ. Yenna-yas, tebɛem Selman Lfarisi. I grâce ar tmusni-nni i rebḥen inselmen deg umennuɣ umi qqaren ɣazwat Leḥzab neɣ ɣazwat Lxandaq. Nnbi ucbiḥ kadalika yetbeɛ Lfurs akked Ṛṛum, ula kra i d-yennan d Ṛṛuman, mi yexdem umi qqaren idrimen, yeɛni zik ur sɛin ara idrimen, llan ttbeddilen sselɛa s sselɛa. Walakin wwin-d idrimen-agi umi qqaren di tadamsa. Idan Nnbi ucbiḥ yetbeɛ Ṛṛuman akked Lfurs umi qqaren di tadamsa. Liqtiṣad yewwi tamusni-nsen, yuɣal xedmen umi qqaren ddirham s lfeḍḍa, rnan ddinar s ddheb. Uɣalen sɛan sin-agi s wacu, yeɛni, uɣalen ttɛamalen di ttiǧara, uli sselɛa, sselɛa, kecmen-d mbeɛd idrimen. Tagi ur telli ara di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Mbeɛd ṣṣaḥaba bdan qqaren tamusni yellan ar Lfurs, ɣran lkutub, umi qqaren tizmamin n lfelsafa, tizmamin akk i d-yusan yakk i yellan ar Ṛṛuman, ɣran-tent. S wannect-nni, tuɣal lḥaḍara n inselmen, yeɛni tetqeddem, tennerni, tuɣal teṭṭef ddunit. D wagi ilaq ad netbeɛ, ad netbeɛ tamusni, tagi d tamezwarut, ad netbeɛ tadamsa, ad netbeɛ ula d tasertit, axaṭer mi tura ama twaliḍ kagi ddimuqraṭiya, twaliḍ ṛṛay laxer, kulli ad tafeḍ tqeddmen fell-aneɣ, ugad-agi, yeɛni, yellan ad inselmen. Walakin wagi yeǧuz di ccṛeɛ, i wakken yiwen ad t-itbeɛ, yezmer ad d-yini wagi, atan tura akk ayen akkagi, tura rubama ula d l'émission-agi, yakk lwasail-agi, ad tafeḍ mačči d inselmen i ten-ixedmen. Atan anda ilaq ad nerr lewhi-nneɣ, anda ilaq yiwen ad yetṭewwer, ad yezdeher, ad yawi, ur yesɛi ara tilisa, ur yesɛi ara amek i qqaren akkagi tura ddin di temsalin-agi, wagi, c'est donné pour tout le monde. Amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق بها. Anda yaf tamusni, anda yaf lḥaǧa inefɛen, kat ad tt-id-yawi, ad tt-id-yawi. D tagi, yeɛni, qqaren nferreq-d gar ayen ilaqen, ayen ur ilaq ara. Anda netbeɛ, anda ad neǧǧ. Ayen imeɛnen, ayen imeɛnen, swaswa, ddyanat akked tin